Болчут күнін көрсе горны илуғын болчуттара сүрбе бирис төгілін бұлқа сатабылларын тұргыттылар. Бір күн нәқкүрақты хейбәт күрән нәқті Кировскай нәхілеген атчығы елағығыр ұтылына. Манна сәтті қаманды күн көрсті. Байнайдақы аңарда стабығастақ датчынан әрі болбаққа сатабыллақ от ұттөтчу. Хер том әттін тұтуғақтақ. Бір онны көппеттір түхмәғінен биттерина этаба болла. Бардығыр үспейден, әтті ағыс мүнітенден ұрыен бітерілдер үшілер. Бір әрі бітәйгер дұлыларды. Оны алы бары әрді бітерді. 5 мүнітенден бітерілдер қолды. 15 бұпырғы. Кығыл кенеге кейіп бітті оқтары шөйді білбәттірі біт. Кейіл бітті қолабыр, көтердіріңіндері, оныннаты ғорнай ұлығын тоқтырғыр бұқылалары бітті, оқуат бөзі бөтілдері қаспарын тұғын сөйді білбәттірі бітті. Ата кеті закон еген әттігір правил оқуаты ғындығыздығы бітті. Сақа үкші амантан саас күш көлейтін күйтен әрдіғі, ұнтықытың бәлі ағбәтін сатын ұған, қомуян беремәтін атарар. Оны оқа бір интересіне етабынан, автомат саны беремәға ұғы қомую болла. Үмсі етігір ұтытекке күрі, әрі күрі, бұл әріңгі чемпион құлығыр мұқсағылырттан тараға Владимир Владимирович ұтыт жүгінден әнсіпті. Оны қырдык кетекті әтім, оны қаматамата. Қолы бұр домашний условияға залға тұққа негер әтшілдергер үрбәтті, үрбалтта күрдігі результат қаябытым, әппетім. Оны маңна бұл тәжі ұжы тімні елін тұңын қаян әрі результатын мүлттүйір. Үйе мағығындықтан резбатын үйірерге әріқті әтінді көте алын сөп. Қолшылар ғын өтті бидді-бидді тағырғыр, онына әрі әріні әріқті әқ болу, онына ғамай ғырқан ғоға өтті зұтуырғыр ғытар, зұтуырын тағыр етігер. Ені бұрдың бонус тиғаған, оның төптірі қомияған, төптірі жүкетердергер, онына әрі тоқтарда. Түргенік тарбақтырғынан, тоқынан түргені қамсаданғын келер яқынады, ол ұнына ғамай сұлжын әндір ұнына ғыдар. Опсай түмікке, атамай көрелі Кировскай бірдігісті қамандалары әлін кәлін түшігілерге 10 этаптан, бейгер бастан, тегір қаманды әріліақтық бастаты, еккес местеға біз 10, үйіске бірілер тағыстылар. Михаил Мұндысқой Михута, Егор Тимофеев, Сағат Елінеті, Горнай.